Amen. Amen. Hayi, ma fikini mahungu ya leswi nga humelela kwala ndyangwini. Ni ku ka n'wina leswi nga humelela a swi pulaniwi ku fana na mucato hi nga ta ku hi ta wu endla rini. I swilo leswi humelelaka nkarhi wun'wana na wun'wana hi nga hleketangi nchumu. Se eka buku ya Swivuriso chapter number 4 loko mi yi hlaya kusukela ka verse 20 mi fika na yona aka 23 yi ri n'wananga rhiya ndleve u twa marito lawa ni ku byelaka wona hikuva i vutomi eka loyi a ma tekaku naswona ma horisa miri wa munhu hinkwawo. Verse 23 yi fika yi ku hlayisa ngopfu mbilu ya wena ku tlula swilo hinkwaswo hikuva eka yona ku na xihlovo xa vutomi. Se eka hinkwaswo leswi mi nga hlangana na swona ka laha kaya hlayisani timbilu ta n'wina. Mbilu loko yi hlayiseka xihlovo xa vutomi xi hlayisekile. Loko mbilu yi nga hlayisekanga ku onhaka swo tala. Nkosi wu nga endla ku loko se wu hela mi sala mi phaka maphilisi lawa a mi nga ma phaki eku sunguleni hikuva mbilu yi nga hlayisekanga. Se yi ri hlayisa ngopfu mbilu ya wena ku tlula swilo hinkwaswo hikuva eka yona ku na xihlovo xa vutomi. Loko ku ri na vhiki ra ku hlayisa timbilu ta n'wina hi rona leri, hlayisani timbilu ta n'wina ku tlula swilo hinkwaswo hi ku eka xona xihlovo lexi xi ta endla ku vutomi byi ya emahlweni swi kota ku saseka swilo ku ya emahlweni swi kota ku famba kahle. Hosi a yi mi endle hi tintswalo rito ra Xikwembu i murhi ri horisa miri wa munhu hinkwawo. Sweswi ni nge le ku ri vulavuleni kumbe ni nge le ku ri chumayeleni sweswi loko mo teka marito lawa ni nge le ku ma vuleni ma ta sungula ku horisa miehleketo ya n'wina ma horisa mimoya ya n'wina ma horisa na mimiri ya n'wina. Rito ra Xikwembu ri horisa miri wa munhu hinkwawo. Hosi a yi mi endle tintswalo yi mi katekisa a hi khongeleni. Xikwembu xa matimba na khongela hi lowu ndyangu ni wu tisa mahlweni ka wena va pfuni va kotisi va endle hi tintswalo u va nyika matimba lamantshwa. Na khongela sweswi Hosi ya matimba hinkwawo, a nga kona la fanaka na wena. Mananga lawa va nge le ndzeni ka wona, Xikwembu xa matimba, hi wena u tivaka ndlela ya mananga. Vo sungula ku ma nghena, a va se tshama va ma nghena. Na khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, pfuna vana, maxaka ni vanghana va makwerhu, hi vito ra Yesu Kreste. Moya lowo kwetsima a wu teki ndhawu. Na ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. Hi khongele na ntirho leswaku wu famba kahle ku kondza wu ya fika kahle emakun'wini u ri karhi u nghenelela na ku tsundzuxa lomu swin'wana hi swi rivalaka kumbe hi swi salerisa ndzhaku. Loko ku ri part ya ku va swi pfuna ntirho lowu, Xikwembu tsundzuxa timembara hinkwato ta ndyangu swilo swi famba kahle hi matimba ma lowo kwetsima. Hi vulavula nseketelo wa xiyimo xa le henhla aka vaakatiko, tikereke, vafundhisi, anointing a yi teki ndhawu hi vito ra Yeso Kreste ha ku tshemba amen. Ha hi swona hlayisekani. Hayi hi swona.